Væntanlegt í Sjónvarp Símans Premium. Líf kviknar. Þættir getnað, meðgöngu, fæðingu og sængurlegu. Það dásamlegt að finna lítið líf inn mér og hreyfa sig. Og stressfakturinn einn af stærri þáttum fyrir ófrjósemi. Það var bara að falla sem ég séð, sko. Það var ótrúlegt. Við stóðum samt frammi fyrir því að eiga hana andvana, fæta. Hvað er fæðingarorlof? Það alltaf, einmitt, þetta alltaf ekki orlof, sko. Já, við þurfum að finna eitthvað nýtt orð yfir þetta. Ef ég ætla eignast fleiri en eitt barn, þá verði ég bara kýla á það. Þrjú börn og hund. Róla með hundinn. Líf kviknar. Svona á Sjónvarp að vera. Þú getur meira með símanum.